Buenas, buenas, como ya saben, formo parte del equipo Street Flavor y me han mandado este paquetito, así que vamos a abrirlo y a ver qué nos traen. Por aquí podemos ver nuestro primer patrocinador, que es By Muscle, y es una tienda de suplementación y muchas cosas más de la marca. Me han traído este batidito de proteína y este donut proteico, que tiene súper buena pinta. También tenemos por aquí este llaverito que me encanta, va directo a mi llave. Y la joya de la corona, la equipación. Vamos a probárnosla. Como pueden ver, el diseño y la calidad es brutal, me encanta. Así que muy agradecida con ellos. Esto es todo por hoy. Chao.